Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 29 Desanm, bann gran tit pour konmanse. Swivan konsern ki'n leve lo kondisyon bann migran, Minister Lanplwa, Limigrasyon e Leta Sivil in organiz en sesyon travay lo Pralen. Konman parti son proze pour ed bann manman tousel, Miss Glam 2018 in fer kado en wheelchair en pti fiy ki pe viv avek dezabilite. E lapolis Ezipsyen in touy en karantenn teroris ki zot sispekte ti pe al atak sit touristik, e sa i apre en latak bonm lo en bis dan lekel trwa touris e en Ezipsyen in mor. Bann detay aprezan, fodre ki annan mwens birokrasi letan ki anplwayer pe fer laplikasyon pour ganny en GOP pour en travayer etranze. Sa i enn bann pwen parmi plizyer ki bann Pralinwa ti fer sorti pandan en rankont organize par Minister Lanplwa, Limigrasyon e Leta Sivil pour ganny zot lopinyon lo polisi nasyonal lo migrasyon. Avek bokou konsern lo kondisyon travay bann migran dan pei, Minister Lanplwa ti trouv li neseser pour ganny lopinyon bann Pralinwa lo polisi nasyonal lo migrasyon, apre ki zot ti'n organiz en latelye parey Mahé. Polisi nasyonal lo migrasyon, dapre sa minister, i enn osi konpreansiv ki enkorpor bann lezot polisi oparavan ki pei in deza annan pour kapab annan en meyer lapros pour kontrol travayer etranze ki antre dan pei. Plizyer partisipan sorti dan sekter tourizm, biznes, lazans ki rekrit travayer e servis finansyel ti asiste sa diskisyon. Travayer etranze osi, i annan son serten problenm ki vin avek. E nou pou bezwen vwar en fason pour nou rektifye en pe sa bann problenm. Apre, mon vwar i annan en pti pe tro bokou birokrasi konsernan ler ou apply GOP pour travayer. Par egzanp, letan ou fer ou aplikasyon, toultan ou bezwen repet menm keksoz. Parey ou ganny donnen en Certificate of Entitlement, sak laplikasyon ou pe bezwen atas en kopi avek. Mon krwar zot devret annan en sistenm kot ler ou'n donn mwan en serten kantite travayer, ou annan en rikord, ki ler mon fer mon aplikasyon, konmsi ou fasilit nou dan en fason, ou pa kapab toultan pou demann mwan menm keksoz. Mwan, mon krwar nou, konmsi nou bezwen senplifye en pe ler nou fer nou bann aplikasyon. Akoz vreman, mwan, personnelman, si mon ti ganny tou mon travayer lokal, mon pa ti pou al dan sa proses al rod GOP, al rod travayer etranze. Konteni sa propozisyon polisi lo migrasyon, i annan bann diferan konsern ki'n ganny idantifye ki annan pour fer avek travayer etranze. I annan gouvernans migrasyon travayer etranze li menm, i annan respe drwa tou travayer, pa zis etranze, tou travayer an zeneral, i annan fason pour nou atrakte e gard bann skills ki nou bezwen. Apre, fason ki rekrit travayer etranze. So, sa trwa main, sa kat main area ki nou idantifye, ki annan bann problenm around, e dan sa polisi ki nou'n fer, nou'n drafte bann pwen lentervansyon baze otour sa bann kat pwen ki mon'n mansyonnen, pour fer li byen striktire, pour fer sir ki nou adres tou problenm alafwa. Me ki bann pwen ki'n atir latansyon Minister Lanplwa, Limigrasyon e Leta Sivil dan sa enn rankont lo Pralen? I annan sa konstrent kot zot dir, i annan travayer pa konn sa louvraz ki zot dir pou vin fer, par egzanp, si zot vin kwizinyen, and then i pa konn anything dan lakwizin, or i sipoze en plonber or en elektrisyen, i pa konn nanryen ladan. So, i annan lo sa kote zot pa konnen. Apre, i annan osi bann pwen kot kou ki vin avek rekrit travayer etranze. I annan bann prosedir ki nou annan an plas, ki dapre zot i anmar en pe kantite travayer etranze zot kapab fer vini, ki anmar en pe vites ki zot biznes i kapab grandi. Sa i en pe bann pwen ki zot pe leve dan meeting ozordi. Zisteman, konsernan kota, dan sa polisi la, eski i pe fer provizyon pour en ogmantasyon oubyen i pou reste parey i ete? Annefe, lo kote kota, nou pe rediskite dan departman avek gouvernman osi, pour nou revwar kota, si nou pou gard li fason ki i ete la. Savedir i anmare avek en anplwayer, savedir, par egzanp, ou si ou pe fer vini travayer etranze, ou annan en pti lakonpannyen konstriksyon nimero 4, ou kapab fer vini zis enn, versus enn ki annan en lakonpannyen konstriksyon nimero 1, i kapab fer vini 75%. Si nou pou revwar, si nou pou kit li koumsa, ouswa si nou pou adopte en lot lapros kota ki en pti pe pli broad, e pou met preski tou dimoun lo equal footing. So la nou pe rod en fason pour nou balans en pe le de. So nou pa ankor ariv en faz lagreman at this moment in time, but nou ekspekte ki very soon nou pou annan something to present to the public. Apre sa bann diskisyon lo Praslin e Mahé, bann diferan pwen pou ganny pran an konsiderasyon pou fer dokiman ki pou al kot Konsey Minis pour laprouvasyon, e serten parti sa polisi pou osi ganny met dan lalwa ofir-e-amezir. Pe antisipe ki an Zanvye 2019, sa polisi lo migrasyon i ava ganny lanse ofisyelman. En pti fiy ki pe viv avek dezabilite, ki pa kapab marse, in ganny kado en wheelchair pour lokazyon Nwel e Nouvel Lannen. Sete Miss Glam, Margaret Zelia, ki'n donn li sa wheelchair konman parti son proze pour ed bann manman tousel. Miss Zelia ti fer sa donasyon le 24 Desanm, lavey Nwel. Pour Jodianne, Nwel sa lannen i en pe pli mouvmante. Sa pti fiy 7 an ki annan dezabilite e ki pa kapab marse, in ganny kado en wheelchair ki fasilit son mouvman. Sa i osi en soulazman pour son manman ki pran swen avek li. Sete Miss Glam, Margaret Zelia, ki'n donn li sa wheelchair dan kad son proze pour ed bann manman tousel. Mon espere ki sa wheelchair, Diane, i amelyor ou lavi, i ed ou en pe plis, i ed Jodianne osi. Mon happy ki mon'n kapab fer sa pour ou. E mon profit sa lokazyon pour mon swet tou dimoun en bon lannen, e mon espere ki 2019 i ava anmenn keksoz pli meyer, bokou pli meyer pour nou tou. Miss Glam i dir ki sa i son premye donasyon e i espere ki i kapab fer plis ankor pour kontinyen vin sa lavwa pour bann manman tousel. In annan en pe dimoun anvil ozordi, me selman i pa sa gran kantite parey sa de trwa dernyen zour. Trafik osi ti annan en pe, me selman transpor pa ti pe tro tarde dan laliny. Sa i en pti pe santiman dan lavil Victoria, sirtou Lari Bazar bomaten. Nou zournalis Marie-France Racombeau ti anvil e ti koz avek enn de dimoun. En pti pe avan 10 er dan Shipping House, pour sa Sanmdi bomaten le 29 Desanm, pa bokou dimoun. Plis ti kot stall kot i vann legim, e pli anndan de trwa lezot ki ti pe get gete. Baze lo lakantite sak komisyon ki zot ti pe anmennen, pa paret ki annan gran shopping ki ti pe ganny fer ozordi, parey sa madanm ki nou zwenn kot lakes i eksplike. Zis mon annan en zanmi ki ganny laniverser, alor mon vin rod en pti souvenir pour li, vi ki mon travay toulezour, mon pa ganny letan pase, zis ozordi Sanmdi mon ganny en zour, alor mon desann pour vin fer en pti soz. Mon napa gran gran keksoz pour fer ozordi dan lavi. Sa lannen mon pa war keksoz tro ser. Keksoz en pe bon marse. Se ta ki kapab aste, debrouye aste en pti keksoz konmsi. Lari Ebenezer, nou zwenn en pe plis dimoun ki pe ale vini. Deor, enn de latab, parey labitid, en pti komosyon kot bis ki vann dizef. I normal, sirtou apre sa de trwa zour kot i annan en mank dizef lo marse. Konpare avek labitid, kot dizef i vann swa 2 roupi, 2 roupi 50 oubyen 3 roupi, ozordi dizef pe vann 3 roupi 50. Nou war ou avek trwa tray? Wi. Akoz? Non, be mwan annefe, pa pour mwan sa. Mon msye, en madanm in donn li ki pa kapab vin anvil. In donn li larzan pour li rod dizef, be nou'n fer letour partou, i pa'n gannyen li. Prezan la ler mon pase, mon vwar la, ler mon vin rode. En pti pe ozordi, madanm, ki ou vin fer anvil? A, mwan, mon travay anvil, mon ker. Wi, prezan mon profite, mon vin laboutik, prezan ler mon pase, mon vwar dizef, mon rode, wi. Ou'n fini fer ou bann shopping? Oh yes! Fini ek li. Mon pa bezwen esper dernyen zour, mwan. War, toulezour mon rod tigin, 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 ziska ler mon fini. Mon fer byen. I byen selman, konmsi parey avan, napa bokou dimoun dan bazar. Ozordi? Ozordi, napa bokou dimoun. Parey lannen pase la, ti ranpli dimoun, ou pa ti war. Sekfwa dimoun in fini fer bann shopping, non? Mon pa konnen. Selman pa war kantite dimoun parey mon ti war lannen pase. Parey sa madanm in dir, pour sa Sanmdi le 29 Desanm, bazar pa'n plen ditou ozordi, menm si ti annan gran varyete fri ek legim, e kot bouse, lavyann tou kalite, ti napa bokou dimoun ki ti pe aste. Pour ozordi, i annan en pti git biznes, me pa lakantite ki parey lannen avan. Akoz la pli i ale, preske tou dimoun i vann menm keksoz. Anndan i annan, deor bazar osi i annan. Biznes pa pe tro mars byen. Mon krwar petet ki dimoun ki napa larzan, dimoun napa larzan pour depanse, larzan i tro pti git. Dan lari bazar, landrwa kot sa bann letan koumsa i normalman plen, dimoun ti kapab mouvmante libreman. Nou ti profite pour koz avek enn de dimoun ki nou ti zwenn dan semen. Mon vin aste bann keksoz ki mon pa'n fini aste pour Nwel la, pour lannen. Lannen en lot, Nwel en lot. E mon vin rod enn de pti keksoz pour marmay, pti tonton, marse vin rod en pti keksoz pour li. Vedir ou pankor fini rod kado? Non, mon pa ankor fini, mon pe marse, mon pe gete, gete, gete. Mon ankor pe gete, tro bokou, se mon pe gete ki ou rode. Pa kapab zis rode, ou konpran? Rod son iniform, sak lekol, dwa al rode. Wi. Menm si lavil pa ti sit an plen ozordi, en kote petet i tonm bon pour serten, sa ki aparan se ki tou dimoun pe met pare pour akey sa nouvo lannen 2019. Pour lannen mon pou fer en bon manze, bon manze kreol, apre mon koko in pare, pa bliye, apre mon annan, mon travay dan barbara, mon pou fer bon kari barbara. Avan terminen, nou revwar bann gran tit. Swivan konsern ki'n leve lo kondisyon bann migran, Minister Lanplwa, Limigrasyon e Leta Sivil in organiz en sesyon travay lo Pralen. Konman parti son proze pour ed bann manman tousel, Miss Glam in fer kado en wheelchair en pti fiy ki pe viv avek dezabilite. Lapolis Ezipsyen in touy en karantenn teroris ki zot sispekte ti pe al atak sit touristik, e sa i ariv apre en latak bonm lo en bis dan lekel trwa touris e en Ezipsyen in mor pros avek bann piramid. Vwala, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel.